Siyempre, pailan mi ti kaso at criminal dito. Nung na tayo dito driver mi, hindi dakkel nga problema. Hindi yung pasaheros na. Anat oras gayam tatay mapasamak dito, sir? Mga between 2 to 3 o'clock tayo bigan. Tayo para bangon. Kasano itipan nakabatuda dagitoy, sir? Adda na ka motor nga tikunada, adda problema na. Ngem ite masabat na dito yung lugan, tiniro na batan. Ite nasabat naman dito may san, tiniro naman hindi ka dua dito dinamage ng lugan. Sir, naalan sapay dati driver, pakiraman dati conductor, sir? Dito driver na tamaan dito matana. So napami pinagasan tayo bigat tayo may da nag-report dito motor fall. Kamusta mo tan, sir, dati na iramraman nga natamaan pa dati driver, sir? Medyo mayat meten na under medication meten. Saan mat nga nakaro dati nakan na nga sugat, sir? Medyo adalang basit na tama di matana. Karati mano amin gayam, sir, mapati patapataan pa yung balor dagitoy damage nga na-over iti alugan tayo, sir. Dito yung mga 20,000 graman labor na dito mga 18 kung naman dito may isan. Sir, amok nga saan sa lang namiminsa nga daras nga dahiti kasi nga napasama kadagiti bas tayo. Karati, sir, ana iti ang mensahe tayo kadagiti publiko aglalot saan laong nga dagiti lugan iti madangdang ran no diket pakaramanan pa yung dagiti nakalugan nga tatao, sir. Digiti customer mi, lumawat kami ti pasensya no na ti napaspasamak na aramid digiti dakos ti pinagpampanunod ng tattao. Ket agbalbalyo na ko man tapno namimpintas ti panagbiag ti susyedad tayo ken handi ramraman digiti biag ti tao nga maberding.